Il faut que j'aille là où on mange bien, là où on dort bien, là où on oublie tous les soucis, là où il y a des belles nanas, des belles aventures et des belles plages. Oui, ma chérie, je sais ce que tu vas dire, que je suis en retard et tout, mais essaie de comprendre les choses. Non, mais est-ce que tu as vu quelle heure il est? Oui, mais je te dis, je vais t'expliquer. Souris un peu, j'aime pas te voir comme ça, voilà. Un beau virage, voilà, joli sourire. Je vais t'expliquer, j'aime bien te voir comme ça, souris, tu vois. Et allez, joli sourire. Toujours des excuses. Allez, chérie, viens, viens, allez, viens. Chérie, Combo. Je t'adore. Allez, viens, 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 viens. Combo? Pourquoi tu m'as fait attendre une heure de temps pour arriver? Chérie, attends, je t'explique. Je t'explique. J'étais venue jusque là. Là, derrière la maison, là. J'ai vu un monsieur, mais je te dis photocopie crachée de ton mari. Je croyais que c'était lui. Mais je t'ai dit que mon mari, il est de garde. Oui, je sais, parce que chaque fois que je viens ici, oui, il est de garde. Mais en fait, quand j'ai vu le gars, là, photocopie crachée de ton mari, et qu'est-ce que j'ai fait? J'étais obligée d'attendre. Le gars, il est resté là pendant 40 minutes. Mais je sais pas ce qu'il faisait. Le gars, il est moche, on dirait ton mari. Hey, arrête de traiter que mon mari, il est moche. Bien sûr qu'il est moche. Mais attends, c'est bon. Mais tu crois vraiment que j'allais te dire de venir ici si mon mari, il était à la maison? Mais tu sais, il faut faire attention. Il faut faire toujours attention. Et quand le gars, il est passé devant moi, là, j'ai regardé bien le visage moche, là. J'ai dit, ah merde, putain. Le gars, il m'a fait attendre pour rien pendant 45 minutes. Et c'est là que je suis venue, c'est pour cela que je suis en retard. Tu as peur? Non, c'est pas ce que j'ai peur, c'est juste question de respect, c'est tout, ma chérie. Mmh. Tu crois que j'ai peur de ton mari, là? Ben oui. Moi, avoir peur de ton mari? Ben oui. Je serai pas là aujourd'hui. Allez, viens, ma chérie, viens. Allez, viens. Il faut que j'aille là où on mange bien, là où on dort bien, là où on oublie tous les soucis, là où il y a des belles nanas, des belles aventures et des... Hé, hey, Combo, tu vas où comme ça? Chérie, hey. Attends, mais pourquoi tu m'as pas réveillée? Mais je te réveille de quoi? Il est pas encore l'heure de se réveiller. Tu m'as laissé dormir jusqu'à 8h30. Mais qu'est-ce que je vais dire à ma chouma? Je m'en fiche. Regarde le nombre d'appels là. Elle m'a appelé 45 fois. Mais c'est ton problème, Combo, tu sais ça? Moi, mon problème. De ça. Regarde, tu vois? Je regarde. Regarde ton mari le manche là. Là, mon il est mari, au boulot. Il est moche. Attends, il est pas moche, mon mari. Il est au boulot. Il va rentrer que fin de l'après-midi. C'est toi qui es moche plutôt, Combo. Qui veut partir? Laisse-moi s'il te plaît, tu vas. Laisse-moi, chérie, s'il te plaît. Je te laisse quoi? On s'était pas convenu qu'à 2h du matin, tu devais rentrer chez moi? Et pourquoi tu m'as pas réveillé? Je suis sûr que tu as fait exprès. Bon, tu vas où? Arrête. Ah, tu vas aller où? Toi, d'habitude, à 1h du matin, minuit, 2h du matin, toi-même, tu me réveilles. Oui, mais aujourd'hui, je veux que tu restes avec moi. Pas de problème. Et aujourd'hui, tu m'as laissé exprès dormir là jusqu'à 8h du matin, juste pour ma mère. Qu'est-ce que je vais dire à ma chouma? Mais c'est ton problème avec ma chouma. Moi, je veux que tu restes avec moi. C'est pour ça, parce que mon mari n'est pas là. Chérie, s'il te plaît, la prochaine fois, je viendrai un peu plus tôt. Un peu plus tôt. La prochaine fois, je viendrai. Comme ça, on aura un peu plus de temps. C'est ça. Ok? Laisse-moi partir, s'il te plaît. Je t'en prie, laisse-moi partir. La prochaine fois, je viendrai un peu plus tôt. Ok, ma chérie. J'ai oublié de te dire. Je t'aime, ok? La prochaine fois, je viendrai un peu plus tôt, ok? Je t'aime. Il faut que j'aille là où on mange bien, là où on dort bien, là où on oublie tous les soucis, là où il y a des belles nanas, des belles aventures et des belles plages.